Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-aq tiqsiq bala tiqnan, iqnan ghaq yurgeuf-eu gharduq garkawv uqdzan-aq, muiq-eu daefzir. Iqnan aqdui yagui paq-aer ghae-eu Jarlif ardeuv-aq, 73 pov byan-eu Jaceuq sanqbof yawzaq 21-anr nae 28-anr keuvni mae. 73 pov byan-eu Jaceuq sanqbof yawzaq 21-anr nae 28-anr keuvni mae. Ngar nuima nar-awr nuikhanr maqshir-aer shaq ngae, jeqzaq tiq mawr lof-aer taef-aer pyeuf-awr, nawq-anr maqsiq duq nya nya-a. Aerkhawf, aqmyanluf nawq-euq dawqpae ngar jawr-awr, ngaq-euq aqlaf-anr nawr tuvtaeq naeqlaf-eu mae. Nawr ngaq-anr maeq-awr tsov-awr sheuqghae-eu lafkhoer, arsaq saqlar ngae, nawr ngaq-anr ciqhuiq ciqmanr naeqlaf taef-a. Nawr maqngeur, ngaq-euq gharduq mq khoertav aqsurghaq parjawr ta. Nawr maqngeur, mir khoertav aqsurghaq-anr ngar parloq ta. Ngaq-euq nuima ghawrmawr ghaq baq-ir khawf, Miqyaer ngaq-euq ghaq pyeuf-eu ma. Aqyawf-anr za nar-aq, dawqtawvluf byanjir-euq ma. Nawq-anr byaerdzae-eu tsawrhaq deuq aqdir aqmar yaluf yasaer-ir taef-a. Nawq-anr sarjax maqzif-eu tsawrhaq deuq-anr nawr lavluf lavsaer naeq taef-a. Aerkhawf, Miqyaer-euq dawqpae yajawr-eu jeq ngaq-euq gharduq muiqdui dui nya. Ngaq-euq zifduq ghoeduq-aq, dawqtawv khoertav uvlanr-eu Sanqpaq Miqyaer ma. Aqyawf nae kharmr-euq jeq dawqtawvluf ngar jagaq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, myavpyawq narmaer muiq-eu jeq, baoq jav-eu jeq, ghoer-eu gaq-eu jeq, sheuqdanq dzaq-eu jeq hawr-eu, byawq gha caer gha-eu jeq heudeuq dawqtawvluf-aq, yawmuiq jeq mae. Aerkhawf, muiqdui dui-eu jeq maqngeur-a. Muiqdui dui-eu jeq-aq, Miqyaer-anr gaq-eu jeq hawr-eu, aqyawf ghoer-eu gaq-eu jeq-anr hageuf-eu jeq mae. Miqyaer yawshaef khanqsaer zanya ni hawr-eu, maqshir tiqzir aqyawf-anr aqdui-euq cawq bipyeuf-eu jeq mae. Heu-aq, muiqdui dui-eu daefzir-anr sheuqghae nya-eu mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqduimaf-euq nuima-anr tmq lar-awr laqkhaq caer-eu jeq zanya mae. Heu-aq, Kalizaq deuq aqmyanluf yamr dav ghae-eu gar tiq hmq pyeuf-eu mae. Teumirnae, aqdui Miqyaer-euq gar mr-eu gharduq aryamq yabif-eu mae. Aqyawf ghoer-eu gaq-euq lafkhoer ghaqnaq yanaq-euq mae. Ghoer-eu gaq-euq heu hmq baqdanae aqdui-anr baetaq-euq mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq heu lafkhoer gardanr tsoeq-eu jeq dovlar nyani, aqdui yawdaef daef-eu ma. Jaceuq-eu sanqbof bof-eu ghaq-euq nuima-anr mawfler-eu tiqdawq heulof-aer aertaq-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer-euq dawqpae yajawr-eu jeq ngaq-euq gharduq muiqdui dui nya. Ngaq-euq zifduq ghoeduq-aq, dawqtawv khoertav uvlanr-eu Sanqpaq Miqyaer ma. Aqyawf nae kharmr-eu jeq dawqtawvluf ngar jagaq ma. Yawqdawq yawq-aer parya aernar-aq, muiqdui dui-eu daefzir-aq, aqdui-anr gaqdui dui-eu ghaq pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-euq dawqpae yajawr-eu jeq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, tov-aer nar-aq, aqdui Sanqpaq Miqyaer-euq dawqpae aqjox-aer jiv pae ler nya nmr. Ngar heulof-aer ghawqmya khof mrmr-aer jawrluf-eu ma. Ngar uqshawq yawnaf-aer tur-awr, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq gui-eu ma. Guiluf ngae, Sanqpaq Yeqsur nae ngaeq-eu jeq maqngeur nar-aq, mr-eu jeq-anr yawmuiq-aer hawduq-awq. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqyawf mirtsaq khoertav oe-euq ghaq, Miqyaer aqsurghaq pyeuf-eu garkawv aqdui-anr bimawr le-euq jeq pyeuf-eu mae. Garkawv tiqkawv lafkhoer yawqha-euq mawrdo bi urler hawsher. Yawjeq majeq aerngae, tiqdui nar-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf-awr, Sanqpaq Yeqsur nae bi toeqciv-awr, ghoer-eu gaq-euq lafkhoer nargawr bi taqler-eu laer aer-awq. Aqyawf nae nawq-anr ghoer-eu gaq-eu jeq biflaf-eu gar noeqmawr-awr, aqyawf-euq guiqlanq-anr jaceuq-awq. Sanqpaq Miqyaer-euq maeqnan caw tae ngae, ngar nuima nuisar za. Aqyawf ngaq-euq nuima lafkhoer jawr-eu mirnae, noeqshaq khanqlanr-eu jeq maqjav. Aqyawf tiqpov parya kale gar ngar dawqluf-eu ma. Arnan khoer maqkeuvle khoerkeuvni, ghoer-eu gaq-eu lafkhoer ngar aqyawf-anr loq-eu ma. Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr gaq-eu mae laer taef-aer ya sharnoeq khawf, nuima lafkhoer zawdui-aer zanqler mir-a. Aryamq ghaq tiqkhaeq taef mae, maqnoeq maqduq-aer jawrgar, arsaq saq-eu arnan keuvlar mae. Tiqnan nawq-euq nuikhanr nawr geuf-awr, nawr byawq lof-aer taef mr shar nar, daefzir heu hmq saf khoerlof-aer taef-a de. Siqbuir lanma-anr nawr taq ir mawf de. Naef sanqpaq-eu jawrduq pyeuf-a. Siqbuir lanma nawq-euq gharduq maqngeur-a. Miqyaer mirkhanq nawq-euq gharduq pyeuf-a. Aqmyanluf keuvni naqbawq bawq-eu lof-aer, aqmyanluf keuvni myavnuiv yawbae lof-aer, nuima ghawq nae nawq yawdaef daef-eu laer ghae te. Miqyaer mirkhanq nawr coeq le lor, siqbuir lanma-anr nawr coeq le lor. Nawq-euq nuinoeq nawq-euq nuikhanr jav taef mae. Taqnoeq laeq de. Siqbuir lanma-anr nawr taq ir mawf de. Naef sanqpaq-eu jawrduq pyeuf-a. Siqbuir lanma nawq-euq gharduq maqngeur-a. Miqyaer mirkhanq nawq-euq gharduq pyeuf-a. Aqmyanluf keuvni naqbawq bawq-eu lof-aer, aqmyanluf keuvni myavnuiv yawbae lof-aer, nuima ghawq nae nawq yawdaef daef-eu laer ghae te. Miqyaer mirkhanq nawr coeq le lor, siqbuir lanma-anr nawr coeq le lor. Nawq-euq nuinoeq nawq-euq nuikhanr jav taef mae. Taq coeq laeq de. Aqmyanluf keuvni naqbawq bawq-eu lof-aer, aqmyanluf keuvni myavnuiv yawbae lof-aer, nuima ghawq nae nawq yawdaef daef-eu laer ghae te. Miqyaer mirkhanq nawr coeq le lor, siqbuir lanma-anr nawr coeq le lor. Nawq-euq nuinoeq nawq-euq nuikhanr jav taef mae. Taq coeq laeq de.